Ok, សួស្តីអ្នកនរគ្នាបាទថ្ងៃនេះយើងចូលមេរៀនថ្មីមេរៀននេះយើងនិយាយអំពី basic Microsoft Word បាទមេរៀនដែរយើង focus មិនថាយើងផ្ដោតទៅសំខាន់ទៅលើអ្នកដែលមិនទាន់ចេះMicrosoft Word បាទគឺនិយាយរួមគឺថ្នាក់ដំបូងអូខេអញ្ចឹងមេរៀនដំបូងនេះយើងនឹងសិក្សាអំពីរបៀបក្នុងការបើករបៀបបិទបាទរបៀប minimize maximize មិនថាពង្រីកបង្រួម form window form របស់ Microsoft Word ហ្នឹងបាទហើយចំណុចទី2គឺយើងនិយាយអំពី open ភាគបាទរបស់ Microsoft Word បាទផ្ទាំង Explorer របស់វានឹងនិយាយអំពី quick access toolbar របស់ Microsoft Word បាទអូខេឥឡូវដំបូងឡើយសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់ចេះសោះយើងរៀនបើកកម្មវិធីសិនបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវចំណាំថាបាទយើងត្រូវនេះនេះ Microsoft Word របស់យើងអញ្ចឹងយើងត្រូវកត់សម្គាល់ថា software ទាំងអស់នេះគឺបានបញ្ចូលរួចទៅហើយនៅក្នុង computer របស់យើងបាទអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងរៀនអំពីរបៀបបើកកម្មវិធី Microsoft Word បាទដំបូងបើសិនជាយើង install ទៅ Python វានៅលើ desktop ហ្នឹងមាន icon របស់ Microsoft Word ហើយបាទគ្រាន់តែ double click វាទៅបាទយើងនៅបើកផ្ទាំងរបស់ Microsoft Word ហ្នឹងយើងយក blank មកបាទអូខេឥឡូវខ្ញុំបើកអញ្ចឹងអាច view វាបានវាអាចបិទ view អូខេណាយើងចាក់វាជាប់មកបាទកុំឲ្យវាកុំឲ្យវាឡើងចុះទៀតបាទយ៉ាអូខេមកដាក់ ruler អូខេអញ្ចឹងអានេះគឺជារបៀបក្នុងការបើកបាទអូខេឥឡូវមួយទៀតករណីយើងកុំ click icon ឥឡូវយើងចុចទៅលើ start បាទចំពោះនៅក្នុង Windows យើងនៅខាងក្រោមនេះដោយសារ screen របស់ខ្ញុំខ្ញុំថតបានតែប៉ុណ្្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចចុចទៅលើ icon start បាទ start program បន្ទាប់មកយើងយក all program បាទឬក៏នេះដូចនៅលើស្រាប់ណា Microsoft Word យើងឬក៏ all program យើង scroll ទៅរក my block Microsoft បាទ block Microsoft បាទអូខេ Microsoft Office tool maintenance អូខេសុខសុំសុខសិន Microsoft Office បាទអូអានេះផាជាវាអត់ប្រកាន folder ទេគឺវាលាតនៅខាងក្រៅតែម្ដងបាទនេះអញ្ចឹងយើងឃើញបាទនេះគឺនៅនេះ icon របស់ Microsoft Word របស់យើងអីយ៉ាបាទចំទៅណាបាត់ហើយមិញ point នេះ Microsoft Word បាទនេះអញ្ចឹងយើងបើកតាមរបៀបនោះក៏បានដែរបាទនេះបើកបានដូចគ្នាបាទយើងចូល blank របស់យើងទៅឥឡូវយើងមួយទៀតយើងអាច y command បាទយើងចំពោះ window យើងចុចសញ្ញា window ហើយចុច or ហើយចំពោះ make o machine make យើងអាចចុច command or បាទអញ្ចឹងវានឹង load run នេះមកឲ្យយើងអញ្ចឹងយើងអាចចុចលើ keyboard គឺសញ្ញា window និងអក្សរ or នៅលើ keyboard បាទបន្ទាប់មកយើង y command ថា win word បាទ win word អូខេបាទបាននេះគ្នាបាទអញ្ចឹងយើងមាន3របៀបក្នុងការបើក Microsoft Word បាទទី1យើងចុចទៅលើ icon លើ desktop ទី2យើងចុច start បន្ទាប់មកយើងប្រើរក Microsoft Word បាទចំណុចទី3គឺយើងការ run command បាទគឺ win word បាទ win word អូខេបើកតែម្ដងបាទនេះគឺជារបៀបក្នុងការបើក Microsoft Word បាទអូខេឥឡូវយើងចូលទៅកាន់របៀបក្នុងការបិទ Microsoft Word វិញធម្មតាពីយើងបើកហើយយើងត្រូវបិទវិញអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងបើកមួយបើក Microsoft Word បាទអញ្ចឹងយើង open document យើងមករបៀបក្នុងការបិទបាទរបៀបក្នុងការបិទគឺយើងមាន3របៀបដូចគ្នាបាទទី1យើងអាចចូលទៅកាន់file close បាទអូអានេះ close អានេះមិនមែន close មិនមែន close Microsoft Word នេះគឺ close សញ្ញាកិច្ចការបាទនេះឥឡូវយើង file new សិនបាទយើង new space បាទនេះសញ្ញាកិច្ចការយើងមានថា Microsoft Word area បន្ទាប់មកបើយើងចង់បិទសញ្ញាកិច្ចការយើងចុច file close ណាបាទប៉ុន្តែបើយើងចង់បិទកម្មវិធីតែម្ដងបើយើងចង់បិទកម្មវិធីតែម្ដងយើងចូលទៅកាន់យ៉ាណូ sorry អូខេកន្លែងនេះមានទេអានេះអាចមានជានេះកន្លែងបិទនេះណាបិទបានណាតែកន្លែងនេះយើងត្រូវតែមាននេះ
chúng tôi mà Office 2016 miền Tây đang nhóm phở Office 365 á. Ok, chẳng cái này đi nhóm mở thị sân, nhóm mở thị sân option hello và cái lô cái cà tiền này ha và như ai bắt cắt mình lui bắt tham thiệt bản án thì tôi chỉ mới cà cà lô nó nít mà ok chẳng mới tiền bà lấy dương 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 sắc xa bì này sân bà lý cứ sử nhà bất bà sử nhà khlô bà sử nhà bất cả một thi Microsoft Word tại mà đòn bà hay tệ tông chú mùi nâng mùi tiết cứ dùng chơi control F4 và control F4 và chỉ được mùi tiết dùng chơi control F4 là bị bật và là bị bật giống như chơi control F4 đó ok control F4 lấy keyboard ở bỏ dưỡng và ok anh ấy bật là cái ca này nè ok và open close anh ấy close là cái ca nè và ok đời xa Microsoft Bay học hèm này viện đối chung mùi năng Office people đọc bởi mối đọc bởi đọc bay mà people đọc chẳng nguyên mình là khả năng play và ok lấy dương chẳng bố Microsoft people tăng bị people bay máu vì dương ai chạy phán close cầm thi đề mà đó và rồi coi dương ai nơi lời keyboard bởi dương cứ chạy control và chạy control F4 và bật cầm thi hay nâng close và đi tìm đó nè mà nó close dương và ok chẳng vì mình là cái đạp xe tí ba đây là nhóm review này cứ chú mùi nâng Microsoft Office 3 rồi hộp RAM 3 version trong cái ghế và tỏa máu dương ai bất xin trên đặt ốc Office 2016 rồi có 2014 vì nâng dương khơi nhầy ai bật tông lấy ní ai close ở này close bằng cái này chá no ba chạy cái này máu close ba cảm ơn thi được cái này ok mình nhớ sai dân chợ trong mà chạy cái này máu close và tập một chuyện đi có bắt và ok anh đi chạy cần chạy L F4 và lấy dương bao giờ mấy máu lấy dùng trong ở bị chạm xa thiệt nát chạm xa thiệt ừ thì mỗi dương bất cả một thí đôi cái chạy cái này đi và close bất cả một thí rồi có dương chạy cái này đi bất cả một thí và rồi có dương chạy lực keyboard và dương chạy A ở chóp dương chạy A ở chóp tổng như chạy F4 và ok bắt được nhiều ok chẳng cái này nếu dương đang rụi mà hãy được biếp không cả ba cam vị thi Microsoft Word được biết không cả bật Microsoft Word mà lấy dân cho từ được biết không cả bằng nghịch bằng ruộng mình tại bà đòn đấy nghịch bằng ruộng ok chẳng bằng nghịch bằng ruộng lấy trong lấy ní nhưng mà nhưng bằng ruộng mình tích mà chứ ai từng nghịch bằng ruộng được tam là dùng trong máy chung khác á chứ miền Microsoft dùng Microsoft Word tiền vậy Microsoft chỉ Word tiền tới tiếng mùi thì bị tiếng bị bay là thôi càng như bật hai mình chẳng hạn đấy chẳng như ai bị của mình là lấy dương restore tôi với nhá dương chạy thùng tôi với nhá phủ đấy túi thùng đấy trong quần thì mình cứ mini tha dương bồng rùm tiếng mày cái số vốn ấy từ can test bà cứ bạn bị skin thêm nó bị skin nhiều thì mà nó tại vì nó lừa test bà hàng khó miệng tại đời sai dương mượn khơi nhá sang nhóm skin sort ở nhóm thought skin và bản năng ba lấy như anh bài của vĩnh nhé các bức cam thì nó miên sẽ bài là như vậy ạ vậy các bài chị đang tới tao mang nhóm mini mày trong mini mày tuổi một đồ tuổi thế bạn đợi cái đoạn này và những như bài vĩnh mất thì em biết là đà nhé ok nhưng chân cái này cứ mạ xì máy restore làng vĩnh nhé như mini mày tuổi anh ấy mini máy anh ấy mạng xe máy và mạng xe máy này lại cứ dưỡng ai nhỏ nghịch của bán người chọn phim skin nhưng click video từ bà chân trong cho mình đi cứ dưỡng xa xa em đi mini máy bùng ruộng bùng rít nâng bằng hai lần với restore và này anh ấy không biết là gì nhé tôi thông tôi bật màu chất bà
làng mình đôi khi những group cam mà thi đang off vì miền mini may mà xịn may miền close và chỉ tu từ cứ miền chân và chỉ tu từ bên miền chân lấy dương bị phân phiện này cam thi Microsoft Word lấy dương nhầm xong thêm tí Microsoft Word cứ chia cam một thi môi đại dương pra được trong cả nhà lại rồi tập bà đôi chia cam vài cái xa sport nam ni ni របាយ ការណ៍ អ្វី ក៏ ដោយ ឲ្យ តេតង ជាមួយ នឹង របាយ ការណ៍ តេតង ជាមួយ នឹង អក្សរ លីល អក្សរ យើង គឺ ប្រើ ប្រាស់ Microsoft Word ហ្នឹង ហើយ ជា ទូ ទៅ បាទ ហើយ កម្មវិធី Microsoft Word ហ្នឹង គឺ កើត ឡើង តាំង ពី ឆ្នាំ 1983 មក មក ម៉េះ បាទ វា ចេញ ដំបូង គឺ Microsoft Word 97 បាទ ហើយ បន្ទាប់ មក Microsoft Word 2000 2003 2007 2010 រហូត ដល់ 2019 ឆ្នាំ យើង នេះ ហើយ version លក្ខណៈ subscribe ដែល វា update រៀងរាល់ ថ្ងៃ ហ្នឹង គឺ Office Microsoft Word 365 បាទ ដែល ខ្ញុំ ពុំ ប្រើ នេះ បាទ ខ្ញុំ ពុំ ប្រើ នេះ គឺ 365 ហ្នឹង ឯង បាទ អញ្ចឹង យើង ដឹង ពី ប្រព័ន្ធ Microsoft Word ហ្នឹង ដឹង ពី គេ ប្រើប្រាស់ Microsoft Word ក្នុង ពេល ណា បាទ អញ្ចឹង យើង មើល ហើយ បាទ Microsoft Word ឲ្យ តើ តាក់ទង ជាមួយ នឹង អក្សរ តាក់ទង ជាមួយ នឹង លីល័ក្ខណ៍ អក្សរ គឺ យើង ប្រើ Microsoft Word ភាគច្រើនបាទអូខេអញ្ចឹងចំណុចទី2គឺភិនភាក Microsoft Word ឥឡូវយើងទៅមើលភិនភាករបស់វាបាទហើយយើងមើលភិនភាកអញ្ចឹងនេះគឺជាភិនភាករបស់ Microsoft Word បាទយើងមើលខាងនេះគឺហៅថា vertical scroll bar បាទ vertical scroll bar ខាងក្រោមនេះគេហៅថា horizontal scroll bar ណាអូខេអញ្ចឹងមួយទៀតខ្ញុំចង់ view អីគេ ruler បាទនេះ ruler នេះគេហៅថា horizontal ruler បាទ ruler ហ្នឹងគឺសំខាន់ នៅពេលដែលយើងកំណត់ tab កំណត់ តើត្រូវមាន tab បានប្រមាណ ត្រឹមនេះ ដើម្បីវាស់ឲ្យស្មើ ណា ដើម្បីវាស់ ដើម្បីអី ហ្នឹង សុទ្ធតែមានប្រយោជន៍ ទេ ហ្នឹង បាទ ហ្នឹង សុទ្ធមានប្រយោជន៍ ទេ អញ្ចឹង ចំណុច មួយ មួយ នេះ គឺយើងអាចកំណត់ ជា tab កំណត់ ជា អី ដើម្បីឲ្យ វា វា ចន្លោះប្រហោង ណា វា ចន្លោះប្រហោង ការងារ ទោះណា យើង space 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 ការងារ ទៅ តាម space ប្រមាណ ចន្លោះប្រមាណ យើង index អត្ថបទ យើង ចូលប្រមាណ សង់ទីម៉ែត្រ មីលីម៉ែត្រ អីចឹង យើង អាចកំណត់ បានទាំង អស់ បាទ ហើយ នេះ គឺ ជា ruler នៅ ជា លក្ខណៈ vertical របស់ យើង បាទ ហើយ ខាង លើ នេះ គេ ហៅ ថា title bar នេះ title bar មាន ថា document របស់ យើង ឈ្មោះ document 1 បាទ អា នេះ គឺ ជា user account បាទ user account ដែល ខ្ញុំ បាន sign in នៅក្នុង Microsoft 365 នឹង បាទ នេះ minimize maximize នេះ clock កន្លែងនេះ គេហៅថា គេហៅថា quick access toolbar បាទ quick access toolbar quick access toolbar ហ្នឹង គឺ គេ ប្រើ ដើម្បី អី ដើម្បី add button ឬក៏ add toolbar ណា មួយ ដែល គេ ប្រើ ញឹកញាប់ បាទ ជា ទូទៅ បើ យើង ចូល ទៅ អញ្ចេះ ពី 3 កន្លែង អញ្ចឹង មាន អារម្មណ៍ ថា ស្មុគ ស្មាញ វា ច្រើន ពេក អញ្ចឹង ណា អញ្ចឹង បើសិន ជា button ណា មួយ ដែល យើង ប្រើ ជា ញឹកញាប់ យើង យក មក ដាក់ ខាង លើ ទៅ ឧទាហរណ៍ ថា button open នេះ open អីស្អា button ដូច ជា draw table បាទ ចុច មក ណា draw table បាទ អូខេ អញ្ចឹង បើសិន ជា កណ្ដាល មួយ ទៀត បើ យើង អត់ ធ្វើ អញ្ចឹង ទេ យើង ចូល ទៅ កាន់ កន្លែង ណា អូខេ មក design ណា កន្លែង preference ចុច កន្លែង design draw table โอเค យើង វា ឈន កលាក់ អញ្ចឹង ណា insert បាទ នេះ table បាទ ហើយ បន្ត មក draw table នេះ វា ឈន កលាក់ អញ្ចឹង បើសិន ជា ករណី កិច្ច ការ ណា មួយ ដែល យើង គិត ថា អូ tool toolbar ឬ ក៏ button ណា មួយ ដែល យើង ប្រើ ញឹក ញាប់ យើង យក វា មក ដាក់ លើ នឹង មក បាទ យើង add លើ នឹង មក បាទ โอเค អញ្ចឹង នេះ គេ ហៅ ថា access tweak access toolbar កន្លែង នេះ ហៅ ថា menu bar នេះ menu bar ក្នុង menu ហ្នឹង វា មាន ច្រើន sub menu របស់ វា បាទ sub menu របស់ វា អញ្ចឹង ទៅ បាទ ខាង ក្រោម នេះ គេ ហៅ ថា status bar status bar ថា ឥឡូវ យើង មាន page យើង មាន តម្ពួរ មាន ប្រមាណ ពាក្យ ឥឡូវ យើង មាន ប្រមាណ ពាក្យ ហើយ មាន អត់ តន់ មាន ពាក្យ ទេ ឥឡូវ យើង វាយ បាទ យើង វាយ បាន 6 ពាក្យ បាទ ជា លក្ខណៈ english អា នេះ គេ ហៅ ថា status bar យើង ណា ក្លាយ នេះ គឺជា view បាទ គឺ view បាទ view មាន លក្ខណៈ របស់ វា អញ្ចឹង បាទ ក្លាយ នេះ គេ ហៅ ថា zoom zoom toolbar យើង បាទ គេ zoom ក៏ប៉ុន្តែ ពេល យើង zoom ចេះ มัน មាន ន័យ ថា អក្សរ ហ្នឹង
vì đi thôm này dẫn con nào bị vú là mèo thôm người ta có ở lứ phong dưới nữ đậm mùi nữa bây giờ mình nghĩ vào con này phong dưới nữ đậm mùi ở đây còn là vì vì bùng rít gì mà vì bùng rít bị vú vì bị vú nhưng mình nên tham vì mình miền này tham bùng rít ạ so bùng rít sấy sấy không đăng thế mà còn là vì bùng rít ở tập hiệp ở vì thôm những môn bà té phong sấy sấy là cái nắng cứ nguyên nơi tận ở đội đàng bà nơi tận đội đàng ok chẳng cả tông cho mùi nâng apparent cứ nhóm bàn một hàng mình hãy cứ cả tông cho mùi nâng cho mùi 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 ta mình đi khá bà cho mùi mùi ta mình đi khá ok chẳng cho nội ô và đi nâng như cho nội hẹp ok ok cho nội nhất trong nâng ở bình dô bì ở ca cho nội hẹp đối với đại dương mình bằng hà ngò rồi có bằng hà vậy mỗi đại dương cho rồi đọc nó sai có dụng thuộc thử riêng rồi vị trí đó sai nên không ai có sâu vấn cứ dân ca và hẹp bằng hai mà hay là người cho nó mục tiêu cái ca cầm nót cam vị trí word option mà lấy dân chỗ tỏ cái nhé cho bạn mày cái sâu vật chứng và lấy dân đục để sao với nhé bà để sao với ok dương chỗ tất cả hẹp bà ok word count print success hẹp bà hẹp nâng cư dương contact support feedback show training what's new nâng cư nông mây cơ sổ bài học hẹp nâng bài lấy dương hẹp ok hẹp nâng cư dương thử cả internet ba thử cả internet ok lấy chạm một phép nhóm chụp internet mớ ok lấy trong cần đạch internet hay nào lấy dương chôm nó thiết nhưng chụp thử cả hẹp và chụp thử cả hẹp mớ chụp viên mớ ok nhé bị lột màu á cứ nhé chẳng nơi không biết về miền mê riêng mùi mùi ở dương mơ nè bà mình mà chọc bạn lớp trong xa ở rộp nhưng trong rộp ở tích ở làng dần cho bà tích ở làng ok ở lại chỉ ăn tích ở làng bà chỉ tích ở làng nó tích ở làng left right center tích bà dương mưa ở làng left ở làng right chẳng dương chỗ tự căn hôm dương chỗ tự căn hôm và tỏ mó dương paragraph group bà đi paragraph group hay dương cứ nhận lại left à lại nhận lại nhé ok chẳng hẹp nó cứ sống khăn nè ba sự nghiệp để hiện tập bộ ấy để có trong đầu chân nói trong đầu thì tăng không cả thua càng gì ấy nắng cứ phía chân cứ kê thua nó không hẹp và dương thái dương xoay nhiều độ chúng ngon là bỏ dưới nó không hẹp và đưa cho lại đi chân dương trong từ stem đấy là stem là cái đà là left và nhớ miền đó không đi ok chẳng không như ai search ban thiết bàn search bàn trả nữa bà cứ miền ưu tí ho sạp sạp miền bình dô chỉ là cái description ở dương bà sử dụng tại khoản này dương sống khác nhưng thời chơi bị sao lên bà sử mẹp không cảm bởi cái xa anh ấy chỉ là cái reference chẳng á hẹp nhất bây giờ reference không cảm bình dô dương bà chỉ thúc thời ở dương dô ở dương đăng biệt không cảm bà mấy cái sâu vật này bà ok lấy chuẩn bị mùi tiết cư dương sức xa ổng bì word option mà biết là word option cứ chỉ cần lại setting mùi xe mẹp còn nó tung trì ở Microsoft Word mà chẳng nhiên cho được càng phá và tỏ mối dương cho được càng option mà chứ nó không option thì miền trớn option nó cầm nó ở dương cầm nó không cả sale và dương sale nó là cái nãy auto sale và auto sale nó cầm nó thang manity sale mà đồng bây dương default call file location meta bây dương save file nó bị chấn thổ tên từ căn cái này nè dương cho từ căn cái C user administrator document và anh dương anh cầm mặt bàn ở được không ai cứ được không option được anh mà ok anh chấn đôi chia nơi cái này general ní dương bị chấn dương mưa đó dương anh bên tập đoàn là cái này username mình hiền và này mình hiền ok lấy dương chỗ tôi can advan nếu không advan ấy dương ai đặt show tick boundary mình này nên dọn miếng đó nè show tick boundary nhưng ok mà nè show tick boundary mà nhé lấy cứ chia lại cái này show tick boundary đó bằng mày cái số vườn mà ok lấy dương chỗ tôi option mà xa tiết ba nhưng đó bị chỉnh và advan show tick boundary số thì boundary và chứ nó không mang cái số vật đó ta cái kết chỉ ấy mà kết chỉ in kết chỉ cm kết chỉ mm và dưới anh đâu ban thiết
cứ đâu nơi không option này anh và word option nghĩa thế nhé chỉ là cái nào millimeter và viết mấy cái mình in xong rồi mét millimeter bên point mình ấy chẳng từ và phía trên nhóm phải millimeter mà chứ nơi không nó như ai cầm nọt bàn oh được chia show horizontal scroller bar nè scroll bar nè đã khăn khổ nè và giờ mình thông đi chứ thôi nhé nè và hai nhà nè anh đi và hai nhà vertical nè nhé chứng tỏ nó này cho mọi tỏ nó cứ nơi không word option và nơi không word option chứ word option nó vì miền được chia kì language tiền và pizza thì anh phải cho pizza ăn lê pizza chân pizza khmer pizza ấy đang bàn và quick access tool bà chứ quick access tool bà nó như anh và thay man thì nó lớn như bàn buồn phèm ấy đó. Ok chứ access tool bà như anh thay man tiền này nhé mà cụ này background tab và chỉ là cái này add on và ok lấy dùng thay file tab dùng thay edit document mua cho add cho lụa và chứ ok mà này nhé miền này phiền ok chân trong một trẻ làng vĩnh bởi xin chỉ cần là dương chọn cập nọt option chọn cập nọt setting ở Microsoft Word cứ dương cho được can file và hay nhiều bị option hay cái này cứ trong một đôi mùi mùi nó người miền Atene xin xin nên chân những ai mưa Atene được bỏ dưỡng và đây vì miền ở example vì miền chìa meaning chỉ Atene ở dưỡng đằng và chân trong nắng dương ai mưa tới bạn dương ai mùi mùi tới chứ tỏ nắng nè tỏ nắng cứ dùng mấy sông khăn á mà nó bỏ Microsoft Word đồng mấy cầm nọt lẹ cả nạ tu từ hồi ở Microsoft Word nâng bà ok chứ mê riêng tục bông qua dưỡng cứ mình phần đằng anh bà còn là dưỡng che là biệt ba là biệt bật là biệt bằng rùa màu bùng rít tiếng bỏ Microsoft Word nâng bà hay nâng bà sử dụng mình bánh hát dưỡng che thờ rô cần lại chùm nuôi chia hết chia different bà hay nâng ca cầm nọt cao vị thí ta phải dạo word option và cứ cầm mặt setting ở Microsoft Word bao nhiêu năng hay cho mọi ní trong khối ní cứ là việc bị phiền từ phần phiền ở bao Microsoft Word năng và hay là việc cài para quick access tool bà bạn ok chương mười đến năng cứ miền tây phần anh mà ở con trán chụp nền nơi video và tổ tiết bạn ở con trán